Thoinu, Nupa Macha Amabo, Taptabo Makai Puram Laga, Mayum da Halaklami. Kari Thoi Haiduna, Angon the Laknaba Saribano. Housic the Kanglam Lanine. Hector Galestabi Eribi, Hector Galestabi Komoto. Yam the Laknaning Labadi, Aduni, Paraini, Matung the Kangzillo. I say, Toinuni. I get Kutanupana Koisa, Kashunate, Taptabo Makai Pubang Abajani. Toinu Mayum de Yorakli, in called the Enchang Heklibi, Toinugi Mama Chawitona. Macha Nupina Murum Stone to the Laklibado Uraduna. Imagi be ma. Ngasina Mukanaga Kari Kaidonarure. Hi. Aina Haise Kumun he. Mashi. Miga Soitan Punaram Lagani Yamasi. Toinu. Mongol Gidari the Pumte. Chawiton su. In called the Gitoglactuna. Macha Nupigi Manakta Sang Shilai. Aduga Amuka Suhangi. Aina Hangli Basina Wondani. Kanaga Mukaidonarurage. Masida Toinuna Stat Kumi. Ho Makoina ise. Laishram Aribi ne, Laishram Komutok ne. Adugi Aina tap Madugi Nupada, Putaramani. Hari. Migi Machadubu Pururi Banana. Imagi be ma, Nang Sibu Imana Karam Hainang Narasige. Imana Dumna Togano Haina Nangonda Hanjin Haibanataro. Moina some Lakneraga, Aina Dum Dominaleo Hiro. Ima, Aidi Maduyaroi. Nupa Wikera, Nupi Wikera. Angonda we heck Lakneraglaba. Aidilem na Kaktaroi. Hai. Nang Shinupinin he. Nang na Dumaina Dum Doduna Lairabadi. Nang Bunayum Pan the Kangaroina. Nang si on top no Wakalta de go. Karagali Duna lady. Nang Bu, Nayum Pan Bashum Kang the Batarenia. Masida Toinuna. Mamaido, Mamada Pat on Chinduna, Astumna Hai. Ima, Ayum Paning. Ayino Papio. Hai, Corino, I send a maninia. Ima we begin a haisi. Ima, Ayino Papio. Ayong paningeba, mo ano bigaydo, ay oininge. Mamaya si kaya da ikaidriba ni yang monesya. Nasakto yam ni yang ningdeko. Ima, Mina, nacha ay ngonda mayong pan makangdabi Laishram Aribi kumutok kay na haibasibu. Ima butaba nung ay bro. Si Ima, nacha ginupa matapiyo ba? Ima bu kaday da ginupa no, lawro ka daw riba sibo. Ibe ma, nang yam ni yang ningdreko ay. Ima, ay kablaglagya, ay kapagi Ima, ay kapcharak siya ni ko. Nangge to may natubo sa zato, kit tawran no kay dogya. Nang si lira ba? Hangang Macha ama daw nagkablak-lagi kakaita na. Matang sida, Jawito ng mapukning da kalai. Ijagi no pa magpiga hay na hayraga. Magis hazat litsa. Sumtok handa bayati. Ay si Magi mamani, karamba mama uybina. Macha na pibo mayumpan kang dabi uheningani. Ijagi mapam da pawriba. No pa magi ihulsya. Mama ay susap chana kange. Pari, asum ni hekta haido na mabut him lagi. Asum na kallado na, Jawito na machano pida hai. Imagi be ma, yengoy. Ijagi no pa haibado, ima piragi. Imanus hoida na piragi. Wapam si butaba da toino, yam na haraujay. Asing bagiroy ma, yam harawe. Asing bagini. Ado di piro kaday no, si, sasat piro ba? Hauzik piga da ba na tekang labra, si. Imana wa hai kiki. Karigomba, nang na imana haidoriba wasibu ilmangamlaba. Imanas hoida na nang ginupapigani. Nang bunea, chawng na luhong bigadawribani. Ado hayro ba? Kaywano ba? Si, sasat hayro. Nang niya, nang na nupadaw na tawriba sa hazat pumbase. Loy na tadok batay. Nupi amadaw na tek na. Liri khoyri na lay batay. Yung git habayng kang pumba. Hay na ba? Nang na loy na taw batay. Masida thoyno na kumi. Kayno day ma. Liri khoyriyo kay na haibadudi, nacha ay hayjaroy. Madu masuk ngam hengam jaroy. Ngamdraga na nupa pangdrida na, sisi. Imana nang gita mapigi hay na kaliba nupa sidi. Mas hamaw chawrada na. Masakayam na pazakraba nupa nida. Mamagi wahay tuda thoyno, magi mapamda, he na matoy hapkri. Ima, nupa dawang jawe hayba. Masak pazay hayba. Yani ima, nacha ay liri khoyri batam lagi. Imana daw hayba kudingmag na cha ay loy na dawrage. Adu ni dana, ijadi mamana hayba inba ni Thoyno puk haugatli. Adu ka hay. Ima, ay nasetliba panik siya rabra. Kaday da giyaga doyno. Nang nasetliba adu di kuday ga jab manari. Sisi, panik magoy kaido jab manani silo. Nupi ama oyna, ihan ba da panik set bahan na hayba day ko silo. Ima yenge, chumbra yenge. Ima, ay hayro yeset ba? Shet da shet luni. Set laga hayjarak sani. Adudi ima,
ai setlageko. Asi haiduna thoinuna mana setliba phanektu phajana setnaba hotnai. Ima siyadi tu somse phaijai adom taduna leire. Phaijai tadanaba setlune phajana setlu. Ima ai haitri mi. Asum tauna chawbitona numit asidagi hauna macha nupi thoinobu nupi amagi liri khoiriba mawongda oihanaba hotnaba haurami. Numidang chawbitona macha nupi da hai. Imagi bema chak to ngasidi nangna thongo. Ima kaino ai chak thongba haite. Hai haitribado hainaba thongo ne. Ima ai haite haiba. Hai ima na nangi nupa pi doini. Chak tu thongdu so. Nupa haiba. Ai ri kawe he. Ai nupa phangdaba yadabani. Hoi ma ai chak thongge. Asi haiduna thoino chakhumda changi. Phanik sina marol ama nungai tabani. Chak thongdoini na tawriba sina kamaina thonggadoi se ibo. Mahak phamthai leirang aduda mai haugatnaba hotnai. Mai do chao haiba yaramde. Mai sisu chao haiba sunya yadane tawrisi. Hoi ma singse mai chao haiba yadre. Hai chak naba kamu. Chak naba kamani chao sunya yade ba. Imana nangi nupa pi doini. Chak naba kamu ibema. Hoi ma ai kam lage. Asum tauna uchinna chinna mai aduma chakle. Imai bema mai kambada ai siramnida. Chaphu sina mahi kayamuk hapkadoino. Mama bu kauduna hangi. Hoi ma chaphu si mahi kaya hapkadoino. Hai tumina layo. Tumina thongba haitabro. Nupa pi ro shaniko. Asumna chawbitona asumna hai duna macha nupi thoinobu yumgi thabai ingkhang tawhalami. Hanadum phareda. Ai sina han makai kaya da pangna leiramlabano. Icha nupi se asumna them duna sizinnaramdo poni. Mana nupagi matawa sum tawba asida. Nupa kanamatana mabu pambidabani. Haujikti chahi subhana yam sinkri. Leisabi aribi haibabu pura aribi oiri. Khumu kaise phajana thokle. Mathangi ayukni sawbitona macha nupibu kawi. Magi bema law maningda lehauba nurado pairau. Sumang si wai tairo law. Thoino nura paiduna lai aduga hai. Ima nang wai taigi hairo. Se nura sida leire. Asi haiduna thammi chawbitona. Hai aina karam kanda wai taigi haina haiki. Haujikta haikriba dudi. Imana haibadi nangna tayo haibanine. Kaino daima ai wai taiba hairoi. Nupi ama oiraga wai taiba phau haitrabadi kamaina nang mau oigani. Mau aiba chanaroine nangbo. Yani ma wai taidrasu mawadam oige. Wai taiba haitrabadi na yumpan ba yaroine. Yani ba ima ai wai taiba haiteba. Nang nupa pamdre ha nang nupa pamdrabro. Pami ma adudi haujing ma wai tayo. Imani ichagi nupa masak matau phasaba mapidoini. Ima ai tairage. Thoino nurado paiduna ising haiduna sumangdu wai tairami. Chawbitona yengladuna hai. Somda wali. Se. Korok koina taigadaba. Machi mate hendok hanba yade. Adumaina taibadi hairoye ima. Haitabado hainaba taigadabani. Satchatayu. Ekhoi masya. Tupa pini haina haijinnaraga aingonda thabak loin tawhalaga leire. Hai haijinba natene. Ichagidamag imana soidana pigadawribani. Sasat thuna tayu. Nangse nupi amadawna lehandaba yadabanin hei. Madutada nang nupa phangdoini. Adoima mina aingonda leisabi khumuthok haina hairise. Kadaidana khumuthokise. Ho makhoina ne. Ichagi phajaba saktam si ubada kalaktuna hairibani. Icha kaisu khumuthokte. Tagat teklibi leisabini. Mamagi wahai sida thoinudo haifet nokjai. Maduda chawbitona haijai. Shakta siga noktana kaisu tawri. Asumna namit kharani amasu chawbitona macha nupibu yamna kanna semlammi. Haujikti thoino magi lisa sajat ayamba nupidawna tawrakli. Masida chawbitona haijai. Aigi ichagi lamsatche. Kharam makhaidi semdokpa ngamledana. Haujikti phanek kaise phajana setpa haireba. Nungaire ai yamna nungaire. Mana sumna nahana tawramlagabu karigi mayum panba khanglamoy. Adubu haujikti leisabi aribi haibadu oiredana. Yamna kanna libadi nateda. Chawbitona mangolda phamlingai imongdagi thoino phat thoklei. Masu mamagi manakta famthai. Mamada asumna hai. Ima haujikti yare. Aigi nupa piro. Imana nahandagi pini haibado. Haujikti piro yare. Masida chawbitona wakhalda khalli. Hoine chumine. Ainadi aigi ichanupida. Nupa pini haiduna tat
ꯇꯠꯇꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯏꯆꯥꯗ ꯄꯤꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇꯕꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯨꯗꯧꯔꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯃꯛ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯤ ꯄꯤꯔꯣ ꯑꯩꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯁꯦ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯛꯑꯦ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤꯒ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯂꯛꯑꯦ ꯁꯤꯕ ꯄꯤꯔꯣꯕ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦꯕ ꯆꯥꯎꯕꯤꯇꯣꯟ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯁꯤꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ 이마는 소이드는 삐니다. 이마는 삐니 하이시니. 삐니 하이리가 쑥 삐디. ngasi 삐다바 야라로이. 이마 사삿 삐로. 낭보 목도 nga이코 그이도게. 누파부 헥다 부톡라가 삐바 야바 폿로. 아두 오이라가나 누파두기 마윰다 따오. 아이 hꯧ직 헥다 ꯆꯠꯂꯨ게. 하이. 낭세 누삐니냐. 누삐나냐. 누파 마윰다 ꯆꯠꯄ 야디. 마시. 아두 오이라바디 이마나 삐로. 이마 아이디 하이시니. 이마나 아이기 누파 헥 삐드라바. ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯁꯤꯖꯒꯗꯕꯅꯤ ꯁꯣꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯃꯥꯗꯣ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯥ ꯍꯦꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯏꯃꯥꯅꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯀꯧꯒꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯀꯧꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯀꯧꯗꯣꯏꯅꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯊꯥꯕꯂꯩꯅ ꯆꯥꯎꯕꯤꯇꯣꯟ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯤꯅꯦꯍꯦ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯐꯅ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯔꯦꯗ ꯏꯆꯦ ꯀꯥꯈꯠꯄꯤꯔꯣ ꯃꯣꯔꯥꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯝꯕꯤꯌꯨ ꯊꯥꯕꯂꯩ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯣꯔꯥꯗ ꯐꯝꯊꯩ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯣꯏꯅꯨꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯣꯡꯂꯝꯂꯦꯗꯅ ꯃꯁꯛ ꯀꯥꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯆꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯉꯥꯎ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯝꯂꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ 이제야 ꯆꯥ ꯊꯛꯁꯤꯔꯥ 이마기 이베마 ꯅꯪꯅꯦ ꯆꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯣꯜꯂꯛꯎ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯊꯛꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ 이자ꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯅꯕꯅꯤ ꯂꯣꯜꯂꯨꯔꯅꯨ 이마기 ꯊꯣꯏꯅꯨ ꯅꯪꯅꯦ 이몽ꯗ ꯆꯪꯖꯔꯣ ꯍꯣꯏ 이마 ꯊꯣꯏꯅꯨ 이몽ꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯎꯕꯤꯇꯣꯟꯅ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯏ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯄꯥꯜꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯄꯥꯟꯗꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯂꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯍꯤꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝꯁꯤꯟꯈꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯔꯤꯕꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯎꯕꯤꯇꯣꯟ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯅꯦ ꯏꯆꯦ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯗ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ 마기 누파 아마 삐니 하이나 하이진두나 마기 람셋치 셈독리바니 마수냐 누파 밤바기 마야이나 아이나 타우 하이바 코딩박 로이나 타우리바니 하우직티 마기 사자차 카라마 카이 셈독리 하우직다 수니 마학나 누파 삐로 하이나 닝아이 타우럼리바세 루레다 이제 마시다 타발라이나 노페 타우라두나 하이 아두디 짜우비토안 아이나 락리바 시가 판다둠 딴짜리 그리부 이제 아이기수 할라게 아이기세 낭원다 와마 하우도게 하이나 락리바니 와 하이부 숨도바니다 이밤롬다 사가이기 이파 톡바 말레예 마도 카라부디 자힐리레 아두부 파캉오이리 아이네 숨 와칼 칼락바다 낭기나 짜누피에시가 람바 셈한시라 하이네 숨 파캉 하이바 마두디 카나바 야부 와니 가이노 자히부 그얌 수라바 자노 방얌부디 얌바 나테다 마기 자히도 니푸가 머리 망아 하이두니 하 자히 니푸 머리 망아 하이바 아두디 이제 아이나 망원다기 한도시 자히 따라 파데나 캉데 짜우비톤 아이나 하이리바 와세 낭 야다바 야르고 마수 파캉 아리바 하이바도 오이두나 레이리 나자누피수 레이사비 아리비 하이바도 오이두나 레이리 마코이니 통나한바 그이수 까이다브라 하이니 이제디 칼리 호 아이기부디 야예 누파 아마타 레이테 하이나 타우럼리바니 호이다 파캉부 오이라바디 야리 자히 님푸 머리 망아 하이세 그이수 얌나 얌부 폿나테 아두니바 와리스 누가이리 아도 아이네 마코이롬다 파우시 야레 하이나 하이도크라도니고 숨다우르시 타박세 खरे हेक्ट थुजिना बताउरसी ngasimak hekta paudo yare hain hodo piroro adugane hayengse masida makhoi ani unna halasi chingyat lampak ama leibado maduda mafam hekta tharam soidana lakna basu hairamu aisu ichana pida soidana bahairage yaye ai hauji makchatuna hekta hairuge adugane jawbiton
Hayeng unaba asida adum chelhankhibarasu khangponteko. Chengera cheloira aigidi iyade hek yare. Ariba aribi oiduna leidau saru makhoyani pulap oina punchinjarasani. Chaubiton wari yamna nungairiko makha tabasu nungaihansi. Adubu phare ai phat chatluge. Hayengdo soidanaba matam tharamlageko. Hoi hoi iche ai chale ko. Thabalai harauna sencha chatki. Chaubiton su harauna lehawi. Nupa haiba adusu pakhangariba. Hoida nupabu oirabadi yare. Icha nupise soidana nupaduda pinaba tawrage. Handaki matanga sidaga soirabadi mapunchi chupa mayum panba khangdana sum leikhiba tare. Chaubiton haraujai. Harauna macha nupibu kawi. Hey, imagi bema nang amukta mapalda thoklau he. Nungaibu paw ama leire. Thoinu phat thoklai. Kai paw noi ma. Haujik nia sida nupi ama laklam libado. Kari maram gino nang khangbra. Sese nang se makhoirong gi mina mamong nupi oina laujarage haina haiba laklam bani nia. Wafam sitabada thoinu makhol thokna harauna lawi. Aseng bagiroi ma. Aseng bagini. Matang sida ima namuk nangonda phagi tawkhigadro. Ima as ayam harawe haiba. Yengoi hayengse sidanya nupaduga nanga unaba haiduna imana paw thakrabani. Nupaga unaba haiba. Ima ai isa se kinam tawre haiba. Chaubiton macha nupigi matawdubu uraga nokjai. Thoinu na wa makhatai. Ima ai hayang haidoi si wa dawrida. Si makhoi mayamna nangonda leisthabi aribi khumbu tho kaina haibado nang haujikti oiraroi. Ichagi nupa leire. Imana chawna luhongbigadoini. Ima awun pot ka mayama mahapaga luhongbiyo ko. Ayum pandawre nunghaire da. Hayeng na nupaga unaba chatoiba. Asi haiduna sumangda satkum thai. Aduga makhol thokna lawi. Lekai ai nupa phange. Ai haujikti nupa phange. Hayeng ai nupaga unaba chatlani. Ai nupa phange. Masida chawbitona. Hai nangbu tumina layun he. Mina taraga angawina haikrania. Ima ayam harawe mi. Nangna harauriba adudagi aina hena harauriba zani. Se imungda changlo. Hayeng ne nupa dugo unaba kanda sanagadaba warido haujiktagi khallaga lairuro. Thoinu su mathanta haijai. Aina magi manakta phamlaba. Aduga mangondaga manna yenglaba. Manasu yenglaklaba. As Thoinu imungda changkre. Mama macha anigi imungdo pura haraubana karino matawkre. Somdana khoimugi mayumdani. Thabalai khoimuga wari sanari. Mana hai. Ibungo handaki simadi sungsoi hek soiraroi. Mahak masalai sabidi. Masakka onthokna phajakraba jatni. Asingbagi roije. Asingbagi ne aidinya imichina uraklabani. Adudi ije. Handaki matang asimadi sohenbirano. Nopa aise nupi thiningbana khotolabani. Nopa gi muna thiraba maithong asidadi nupi kana matana pambide do. Asumna aigi jahise nimfu manga haibado oikhibani. Nupani kaisu kaide. Nimfu manga khakbu kaidawi haibagi sese pakhang yang lauribani. Adudinya luhongbase nang suyari ko. Yabagi wadi ngasi magluhong si hairaba suyajari je. Masida thabalai na nokladuna. Kayadana yengune siya. Sidaidinya makhoi mayamna nangonda pakhang ariba kaina haiduna laknabado laknararoi. Iche ai togeba. Aigi nupigi hakjang pumba sana lupana loina yomhange. Sakta nuksidaba mayam sigi mamangda mabu puthokduna lenage. Madumak tawgadabani. Adumna tawnaba haidunani. Ijena yamna wana koi chen tuna nangidamak hotnaribase. Ijegisu tawimal khakaujaroida. Aduga wa mananya hayengse nakhoi ani unabagi matam tharaklabani. Asomgi mamang ching asida laiba lampakto aduda hairakpani. Nang soinu koibungo. Ha unaba haiba. Ije aigi hakjangse kaino matawrene. Aibu nupiga unaduna wari sanaba. Hima pokpadagi amuk phawu sajadriko. Aibu haibu hainagadrane. Kaino khoimo nang namuk hairibadubo. Hainade haiduna amuk haidokhige hairibro. Ije hainade haiba nateda. Aina haibadi shum hainagadrashini. Khangde nang na hayengne halake. Khangde
Nang hayengnya chattaba sungya yaroi. Chattuna nupiduga unagadabani. Nang nupani kaino, nang ni hekta hujingadabani. Adubudi chumba. Aduda aina khara. Hai, tanja se phanglingaida manghanganone nangbo. Hayengdo phajana unaro. Nang na thokpa wari haudoktuna saro. Adugani bunga matang macharabadinia. Unaringai aduda sesi nayumde hekta purakna buhotno. Makhoigi mamane ka loina ya haurabani. Khange ko nang hoiji ai doge. Phari. Imadu ai la ami hayo. Ai ngasidegi chatlage. Pau nungai haluko nang nachedinia luhongbada setnaba phiro langshinba haururadabani. Asumna hairamduna thaba laithokre. Khoimu maithongdu nokphet tawi. Ahibu nupi unaba haiba. Aibu haigadrane. Oida nupa nabu. Shumaina sum ikaiduna leiradi. Ayum panbadum khangkhidaba thai. Ai nupi thidaba yade. Handaki matang asida ai luhongdaba shungyamuk yadabani. Tawgeba. Ai tawge haishini. Makhoigi mamangda ai lenageba. Khoimu imungda changkre. Namidangni sak saba doknari. Thoinu phamungda hipli. Hipna maithongda nokphet tawna wakhal khalli. Aina tapna magi manakta changsilaba. Aduga khonjal kaisa khara nauthaduna lakpiba kayang kuirege kaina hairaba. Maduda mana mamaiga laithoraktuna kuidrida kaina kumlaklaba. Magi saktamda ubada aina pungngawga ngawraba. As ai magi saktamda hausimak uninglakli. Ai kamai tawne? Somda su khoimuna mondrang tawri. Uninglaba su khangbatai. Sabanga chumbi yamna phajabi nupi amaga oiramlabadi unthokna phakranida. Ai ngasi ahingse tumba yari dori. Wa dorida nungan mangai dorise. Thoinona amuk sangkraba ahingse. Ai kamaina lengane. Aigi pukning wakhalda phawribi ihul asigumbadi mamangda amukta phawkhidri. Aise tasengna nupi haibadu oli. Asumna hana tawjaramlabadi aise nahana iyum palamgani ko. Khoimuna aidi kaubu kawini. Nupi duki maming hangaudri. Haima nupa duki maming hangdri ko ai. Imada hangge. Asi haiduna hogatuna mamagi kada changi. Tumliba magi mamabu masa nomduna hodui. Imao se amta hogalo seba hogatloba. Asumna hongdoklaba aduda chawbiton mikap thoklai. Hey, kaidorage? Nangne imabu amuk hogdoraklibasina. Iman haiba nupado maming kari kaugeba. Aidi maming so hangaudre. Maming domda hairo. Maming du imasu khangdebu. Imasu hangaudre. Aikhoi masidi. Maming do khangdradi kamai tawdoiba. Hayeng na khoyani unaba kana duda hangnaraga loire. Asigidamakta aiba mok hogdore. Tumuro yare. Hayeng na hoganaba. Ima aidu kaigino khangde. Tummo haiba yade. Ima hek bema. Chahi kayagi matungda nupa ama tarak phangbasida. Ichagi wakhalse pungaw hek ngawraboire. Hai yeningde chatlo. Tumluso ai tumlabani. Aibo muk hogdoklaglaganu ko. Asi haiduna nakalda cheptuna mahak tumkre. Thoinu magi kada muklai. Phamungda amuk hipthai. Magi wakhaldu itaw tawi. Khoimuna amuk. Hoida. Hoyengoini hekta hangba haibaduni. Ming hangbobu kayam luba thabakno. Ho pamuba. Aige horen mangdala uko. Aine nang mungairamge. Pamubi. Nangi manglanda ai soidana lakani. Nang aibu ngairamuko. Asum tawna aribi anigi maphamda matam kuina nupa nupi phangludraba matungda phangbasida mathamoidu mathumarang haurari ahinga do matumba yadana haujin khirami mathangi ayukni thoinu yahau yamna nganna haugatli chawbitona macha nupi bu yengduna imagi bema ngasidi onthokni yahau ngan khreda koi chase ima nganda yaribra khara nganna makke semge herei bema horen anung thelgi thabak adubu Haujiktage hauna make semgadarane. Semgadoine kaino ima. Yamna nanani chatoise. Haibi akhoibado khangidana. Adubu phajabarane. Kaino ima. Imana haise aise haibi akhoibi male hairiro. Nateda. Imana haibadi ijadi keresu kedrasu adum phajaduna lei haibanida. Ima nang aingonda yamna karimnarakanuko. Imana phagi tawbanida. Se ayuki chakto nang amukta thongdoklamu. Ima ai ngamoi. Ai nupa unaba chatoiba khangaba. Hoine ima su loina khangini. Aduba haujikti nonganda ngairi haibanine.
Nangido hore nungthilgi thabakni. Ado isu ngamoi. Ai chak thongba ngamoi. Imana haiba yadrabanina. Hayeng nangi luhongbada. Awun pot khajikhtang ungadabani yengu nang. Ekhoi ma sima. Aine thongda thongjarurage. Thoinu chakhomda changduna chak thongba haugatli. Chakhomda phamduna chak thongli haijaba khaktani. Magi pukning wakhal animakti Chingyagi lampak aduda laikri. Somdana chaphu mahi adu burung saudun lairi. Maduga karimata khangba chatnate mahak. Chaubiton chakhomda changlei. Oiriba mataudu mahaksu uri. Yenguni se. Chak thongo haina changkhraga nok phet ka tawraga leiradana. Mashi asi haiduna lawi. Hai karino? Nangna tawribadubu karino? Chak po adumna kanana thongba haunabage. Thoinu khangprek khangna. Kaino ima? Adu kana lawbiribadubu kaino? Lawdrabadi karino? Chaphu mahi asina budrung sauduna leiri. Aduga nangna wakhalga khallaga nok phet tawradana. Yamna chopmalli nangko nang si thokani nanga saina thongjarige haina haiba natro. Hey, sak inchang hek soiraba. Nupa na ba chatlandre yengu nang. Asumna matamsu tapna asum haujin khirami. Numit na kokton dagi khazik haithakibada ngairi. Thoinu Mangolgi ukoktianda thetpa sageng mingsel adugi mamangda lepi. Mamai mamit aduda taibe yaba taishilli. Yekpa yaba yeksilli. Yare, phazare. Si mangaidana. Aise, kethoraklabadi amuk hena phazaba zatniko. Lira phazabadi thoinu ai oiramle. Asi haiduna mathanta momonokjai. Horen sakhangdriba pamuba mahakna aibu ubada magi thaumaido pungau hek ngaurani. Thoinu imong changduna ising machugi purit ama lechilli. Ngangsa ngangba phanek ama sechilli. Mapalda amuk thoklaktuna mingsel aduda matung onduna yengi. Tanjaduda chaubiton su imongdagi thoklai. Machanupibu munna yengjai. Aigi ichanupi she asuk phazabu oireko. Nangna nahana sumaina nupi dongna leiramlabadi ngantana na yung palamdaw puwani. Ima, ay sayarabi yango. Panay kay sayarabro. Ay yare. Ichana siya chabadabu pagde hay bro. Iham na phazare. Adudi ima, ay chalage. Kaino, ngay ko da. Nung tilda hay nakibani. Iham na ngali. Ngandre kayso. Ay naalam pagtuyo bada matam chapcharani. Hay, nupa na hana ngay nagadabani niya. Hausik tagi chatlabadi nang na hana ngay ruba tare niya. Ima, nang nakhangponte. Ngarang ay gimangda mahana niya nganta na lao hayrami. Is. Kaya da ni yengun he. Hay, ngan mali. Ngay haklay raga chatlo. Ngandra hay ba ima, ay adum chatkrage. Hoy da, chatlo yare. Asuk yamna chatning laba sibo. Ay namuk phazin na thamba hauna de. Ado ima gibi ma, se. Nupa do na wa kaya nganganda ba. Mi ama oiramba tarabasu. Nang na niya. Hekta haujin gadaba. Yaragadi ngasi unaba duda. Nang adum nupa do ki matungda ingesu inakro. Imagi de yarabani ko. Ay koy masima. Thoinu nok petaw jay. Asum taw na mahagyum duda ki thokri. Chawbito na machanupibu yengdu na haijahawe. Nupa ama pangbasida. Kaya da haraw jaribani yengun siya. Ngasi adum chinkrabadi bhanida. Somdana koy mo masu nupiduga unaningbagi mayayna. Yam na ngan na laglami. Hauzikti thanakiba mapam. Chingyagi lampaktuda yauri. Ngan badi ngalise. Hoida. Warabusu wana ngayba haibaduni. Mapam chaba ama yenglaga. Mahak pamtay. Mahak na purakba lay. Kaboglay na chomadubu lawthoktuna haijay. Sige kaboglay se. Magi napada ay na nungsi na chinbigani. Aduga magi pazdaba maithong adubu. Imit pe na yengjagani. He pamubi. Nasaksu udriba nang na. Ay gitamoy asibu pungaw halledo. Thoinu astum lakpa na. Lampak do yaw silagli. Lampak adomda haifet yeng lubada. Nupa ama matanda pamdo na layribado. Hek ururi. Mapukning da haijay. Asida matanda pamliba nupa siya. Soida na uiram gani. Ay ikay biyadi. Ay hekta manak na chang silagi. Thoinu chang sili. Nupa do gi manak yawrakpada. Mahaki mihuldo chongbehen galai. Kaino. Ay gi mihul sina. Kang chong lakliba sibo. Nung sinaba ahanba unaba siya. Sumay na daw bu oireko. Nupa do gi matung na mahak lepi. Makola do tap na nautha na kawi. Ibong. Haina kiba mistak tubu. Ibong oibirabra.
Nupidugi khonjelduda khoimu mamai matungda phat leithorei. Nupi ama leptuna leiramlibado mahak ori. Nupidugi mai thongduda hana yenglui. Kayada phajakraba nupino. Asumna khanjai. Thoinunasu nupadubu ubada. Kari ko phajano. Kuchuga mutak tauradana. Phajai hai. Khoimuna hai. Mani. Yani. Sida hekta phambiyo. Thoinu. Nupadugi nakal oirapna phamthai. Makhoi ani mamittuna phalap yengnei. Aduga amuk noknei. Wadi amata ngangnadi. Khoimugi muraga thikraba saktam adubu Thoinugi mamittadi yamna phajaba nupa amagi saktam ama oina uri. Aduga Thoinugi thikraba masam khoiba masaktubu khoimuna phajana uri. Khoimuna mapukningda khalli. Lairembi kaina haibado. Magumna phajaramgadrane. Mana helamganida. Thoinunasu mabukningda khalli. Masak ase mujarabasu kayadarasi laikhrabanu yenguni. Phajakreda onthokna. Khoimuna. Songgi mingbu. Aibura. Thoinu kawi. Songgidi. Yamna phajai. Aigina khoimu. Aima. Sakka mingga yamna chanaiye. Chanabane. Adudi ta khoimu haini hekta kaurage ko. Yai. Ta khoimu. Hao. Asi haiduna makhoi ani nokminai. Thoinuna. Mangda leiriba jingsang paringse phajadra. Phajai. Hauriba upal wapal singsu phajadra. Phajai. Sitliba nungsit asisu yamna phajadra. Phajai. Adugane nangsu phajai. Aima. Amuk sunok minai. Khoimuna matang asida asumna stat hai. Thoino. Aikhoi yumdusu yamna phajai. Yengningdro. Yam yengninge. Adudi aikhoi chalusira. Karamnabu hoi hairasige. Pakhang nangi naningni. Aigidi isana yajari. Nungsit maraksida phamlaga wari sanaraga lok thungnaba thabakni. Aikhoi do ina wari sanaraslo. Kadai nangi khuji. Sida leijari. Ningolgi khudang paiduna. Ngasi ko nungsida. Pakhang iral yaidabu purage ko. Ho ningol thamoina hoyajari. Pubiro ni pamuba. Khoimuna Thoinugi makhudang adu tapai. Jatlashini isano. Pamuba natung injaraklege. Khoimuna Thoinubu puduna chatkre. Asum tauna ariba aribi anido nungsi waithong naki. Pakhang ariba laisabi aribi khumuthok haiba mingausi. Makhoi anigi maphamdagi mutkirami.